Un bon dia y un feliz Sabat na cada un di nos rumannan awe meinta presente. Bon dia rumannan, feliz Sabat. Nos ta contento cu boso ta den cas di Señor cu nos awe meinta. Awe meinta ta nos Sabat, nos diestres Sabat, caminda nos muchanan ta bay alaba Señor Jesus. P'e prome cantica cu nos ta bay canta, nos ta bay canta Esaki ta e dia. Despues nos ta bay canta Esaki ta e Sabat. Esaki ta e dia, esaki ta e dia, trapa Señor, trapa Señor. E dia di alegria, e dia di alegria i di goso, i di goso. Esaki ta e dia trapa Señor, e dia di alegria i di goso. Esaki ta e dia, esaki ta e dia trapa Señor. Esaki ta e sabat, esaki ta e sabat, esaki ta e sabat trapa Señor, trapa Señor. E sabat di alegria, e sabat di alegria i di goso, i di goso. Esaki ta e sabat trapa Señor, e sabat di alegria i di goso. Esaki ta e sabat, esaki ta e sabat trapa Señor. Nos siguiente cantica cu nos ta bay canta ta Mi tin un riu di alabansa, un fontein di alegria y un amor manera Cristo den mi ser. Enton na e cantica aki mi ke pa tur nos hende grandinan bira mucha, enton tur nos muchanan participa cu nos moviendo nos mannan pa nos alaba Señor Jesus. Nos tur. Mi tin un riu di alabansa, mi tin un riu di alabansa, mi tin un riu di alabansa den mi ser. Mi tin un riu di alabansa, mi tin un riu di alabansa, mi tin un riu di alabansa den mi ser. Mi tin un fontein di alegria, un fontein di alegria, un fontein di alegria den mi ser. Mi tin un fontein di alegria, un fontein di alegria, un fontein di alegria den mi ser. Mi tin un amor manera Cristo, un amor manera Cristo, un amor manera Cristo den mi ser. Mi tin un amor manera Cristo, un amor manera Cristo, un amor manera Cristo den mi ser. Mi tin un riu di alabansa, un fontein di alegria, un amor manera Cristo den mi ser. Mi tin un riu di alabansa, un fontein di alegria, un amor manera Nos ta bai tur tres atrobe, no so? Mi tin un riu di alabansa, un fontein di alegria, un amor manera Cristo den mi ser. Mi tin un riu di alabansa, un fontein di alegria, un amor manera Cristo den mi ser. Ultimo bia. Mi tin un riu di alabansa, un fontein di alegria, un amor manera Cristo den mi ser. Mi tin un riu di alabansa, un fontein di alegria, un amor manera Cristo den mi ser. Amen. Laga cu semper nos por tin e amor manera Cristo den nos ser. E ultimo cantica cu nos ta bay canta ta Lesa bo Bijbel, papia cu Dios. Anto pa e cantica aki mi ta pidi tur nos muchanan di Ministerio Infantil pa bini dilanti. Nos ta bay canta na tres idioma, na Papiamentu, Hulandes y na Ingles. Nos muchanan ta bin cu nan Bijbel dilanti. Anto nos ta bay canta Lesa bo Bijbel, papia cu Dios. Kompañá nos alabá Señor Hesus ku e kantika aki. Pastor, Lesa bo Bijbel, papia ku Dios, papia ku Dios, papia ku Dios. Lesa bo Bijbel, papia ku Dios, si bo ke krese. Si bo ke krese, si bo ke krese, gloria aleluya, lesa bo Bijbel, papia ku Dios, si bo ke krese. Hulandes, Lees je Bijbel, bid elke dag, bid elke dag. Bid elke dag, lees je Bijbel. Bid elke dag, als je groeien wilt. Als je groeien wilt. Als je groeien wilt. Gloria, halleluja, lees je Bijbel. Bid elke dag, als je groeien wilt. Ingles. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. If you want to grow, if you want to grow, glory, hallelujah, read your Bible, pray every day if you want to grow. Danki pa partisipá ku nos den nos servisio di kanto. Rumannan felis sabat. Beibel ta konsistí di 66 bukinan, Tèstamènt Bieu i Tèstamènt Nobo. Awe meinta Antoniel ta bai resitá e bukinan di Beibel di su memoria. Tèstamènt Bieu tin 39 bukinan i Tèstamènt Nobo tin 27. Den Beibel nos ta haña historianan di sabiduria, poesia, nos ta haña kantikanan i tambe profesia. Laga nos skucha Antoniel ku tin menshoná e bukinan di Beibel, bo. Génesis, Éxodo, Levítico, Númbernan, Deuteronomio, Josué, Huesnan, Rut, Un Samuel, Dos Samuel, Un Reinan, Dos Reinan, Un Crónico, Un Crónicanan, Dos Crónicanan, Esdras, Nehemías, Ester, Job, Salmonan, Proverbionan, Eclesiastés, Canticanan di Salomon, Isaías, Jeremías, Lamentacionnan, Ezekiel, Daniel, Oseas, Joel, Amos, Abdías, Jonás, Miqueas, Nahum, Habacuc, Sofonías, Hageo, Zacarías, Malaquías. Di parti Testament Nobo, Mateo, Marco, Lucas, Juan, Echonan, Romanonan, Un Corintionan, Dos Corintionan, Efesionan, Filipensenan, Galationan, Efesionan, Filipensenan, Colosensenan, Un Tesalonicensenan, Dos Tesalonicensenan, Un Timoteo, Dos Timoteo, Tito, Filomeon, Hebreonan, Santiago, Un Un Pedro, Dos Pedro, Un Juan, Dos Juan, Tres Juan, Hudas i Revelashon. Beibel. Beibel ta un buki santu. Ora nos lesa den dje, nos ta bira sabí. Beibel. Tin 66 bukinan. I nos por hañ'é na tur idioma. No neglishá un buki asina balioso i ku nos por meditá den dje di dia i anochi. Ku e palabranan aki awe me hinta i e importansia ku Beibel ta pa nos bida espiritual, nos di Ministerio Infantil i Adolesente ke deseá tur ruman di bishitanan un Sinti nos na kas i disfrutá dje programa ku nos a prepará pa boso. Den mes momentu nos ta yama Chanel. Ku ta bai hiba nos den palabra di orashon. Anto amablemente mi ta pidi ku nos por a lanta para. Nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber ser santifiká. Laga ku bo a trese nos na bo kas. Danki ku bendishoná hendenan, bendishoná hendenan grandinan, bendishoná e muchanan, bendishoná e programa di awe. Den nòmber di Hesus, amèn. Bon dia rumannan, felis sabat. Nos tema di awe ta Lesa bo Bijbel. Mene nos a mira skibí einanan. Ta importante pa nos studia nos Bijbel. I ora nos a studia nos Beibel, nos mester studia nan huntu ku nos yunan, pa nan konosé i stima Dios. Deuterónimo seis, shete ta bisa, Bisa nos siña nan ku tur diligensia na bo yunan, i papia di nan ora bo ta sinta den bo kas, ora bo ta kana riba kaminda, ora bo ta bai drumi i ora bo lanta. Esei nos nos siña nos yunan asina ku nan por siña stima Hesus i ku nan por tambe por konta otronan tambe di Hesus. Bon dia hermananan, felis sabat. Jesus stima mi, stima mi. Awor ke ta bisa nan versíkulo di memoria. Sirbi otro pa medio di amor. Gálatas sinku diestres. Su versíkulo ta bisa, Lo mi trata bo bon. Dos Samuel nuebe, shete. E muchanan di kinder den Iglesia Adventista di Shete Dia, nos tin e klas di kinder pa e muchanan di tres te pa sinku aña. Sinembargo, e desaroyo di e muchanan ta varia di mucha pa mucha. P'esei, un konosementu di kada mucha den e Sabotskol ta importante. General e deskripshon aki bounan ta pertenesé na muchanan di tres pa sinku aña. Rumannan ta enfasí tur hende, e muchanan, mayor, tio, tanta, pa enfasí e muchanan pa nan por studia nan Beibel tur dia di nobo. Tur dia laga nan ta bai den nan buki lès, asina ora nan por bin patras, nan por kontestá tambe loke nan a siña. Amen. Danki. Awor nos papia un tiki di primaria. Primaria ta muchanan di seis pa nuebe aña. Tur guia di estudio di Beibel ta ofresé oportunidat pa yuda e mucha usa e Beibel. Dus e Beibel ta keda importante. I pa i pa sa loke e ta studia ta bini di Dios su Palabra. E ta bisa henter e kuríkulo aki di Grace Link ta desaroyá rònt di kuater konsepto importante, Grasia, adorashon, komunidat i servisio. Durante e kuartal aki e muchanan di primaria a siña di e tema di un disipel nobo. Nos mester sa ora Hudas a trashoná Hesus ku el a muri, nos mester a skohe un disipel nobo. Nan a e tema di uní den servisio, ku nan a uni hopi mas ora nan a uni huntu ora Hesus ya no tabata tei mas, el a bai shelu. Bo a tende esei ta ora e Spiritu Santu a basha riba nan. Tur pa un, un pa tur. Si nan a siña kon nan tin ku siña sirbi otro. Shete sirbidó spesial ta ora nan a pone man riba e shete hòmbernan pa bai traha den e kampo. Alkansá dor di lus, esei nan haña e di dos kuartal. Awor mi ta mira un hòmber nobo i un amigu nobo, anto kompartiendo e palabra. Esei ta nan a siña e historia di Pablo ora el a risibí su kombershon. Anto e último kuartal aki nan a haña un esposa pa Isak. Nan a haña tambe bendí pa un plato di sòpi. Boso a mester tende temanan, nan ta manda novela. Tambe nan a haña un ladron den famia i nan nan a siña ora Jakòb a hòrda bendishon di su ruman. Anto awe nan tabatin ku studia e lès di angelnan riba trapi. Esei ta e soño di Jakòb. Anto e versíkulo di awe meinta ku nan mester a siña ta, Ku mi ta ku bo i lo mi warda bo unda ku bo bai den Génesis 28 diesinku. Esaki ta un promesa ku Dios a hasi na Jakòb i pa nos kada un tambe. Rumannan, si bo tin yu yetu ki tras nan, laga nos hasi orashon pa e muchanan. Si bo no tin, adoptá un mucha den momente pa hasi orashon p'e. Pasobra e muchanan su tempu, manera mi ta bisa semper, nan no ta mi tempu. E tempu dje muchanan, tempu di mi ki no ta tempu dje yunan ki tras nan. E ta bisa, Pa Dios bendishoná nos ku meskos ku Dios tabata ku Jakòb, Dios ta ku kada un di nos awe meinta. Dios bendishoná nos kada un. Na e momentonan aki, nos muchanan di Ministerio Infantil lo kanta e kantika E Beibel Ta un Karta Trahá di Dios pa Nos. Kant'é huntu ku nos. E Bijbel ta un karta mandá di Dios pa nos. E ta konta historia di kiko lo bin pasa. E ta konta kon. Nes momentunan aki nos ta bai trese e parti di e muchanan di menor. Nan ta bai dis trese un repaso chikito asina di loke nan a haña di e kuartal aki. Di e kuartal aki kada historia tabata kai bou di tabata kai bou di e grasia, servisio, komunidat i grasia den akshon. Dus nan ta bay trece e partinan aki. Scucha nan. Di nos buki les, e les un di te les sinku a papia di grasia, e donnan divino di grasia. E promé les, e ta bisa di Lucifer ta rebeldiá kontra Dios. Dios a tene grasia ku nos basta hopi. Nos di dos les ta Job ta ser poné na prueba. E di tres, niun hende no ta komprondé. Esei ta ora ku Job tabata papia ku su amigunan. E di kuater ta kontinuashon di Job, un Dios asombroso, Dios ta papia kuné. Anto di sinku lès, Job ta kuestioná ku e sabiduria di Dios. Na final el a bisa den Job 42, 5, Den pasado ta solamente loke otro hende a konta di mi konta mi di bo. Mi tabata sa, pero awor m'a mira bo ku mi propio wowo. E di dos ta servisio. Lès seis te ku nuebe ta papia di sirbi Dios i otronan. Lès seis a papia di altar tur kaminda altar. Dios a bisa Abraham pa e bai Kanaan kaminda nan kamp nan a kampa. Abraham a kampa. Tabata traha un altar pa mustra gradisimentu na Dios. Lès shete a papia di Hosé ora e tabata den pos, prizòn i palasio. Hosé tabata konfia Dios den atversidat. E di ocho lès a papia di reunion den un palimata. Moises ta ser yamá pa guia Israel. Anto e di nuebe ta laga nos organisá nos mes. E ora aki Jetro, Moises su suegro, ta konsehá Moises. Awor aki nos ta bai papia di komunidat. Komunidat edifiká otronan. Nos ta lucha pa edifiká e pueblo di Dios. Les dies te ku diesdos. Les dies ta papia di David. David ta enfrentá Goliat. Les diesun ta papia di e flecha di amistat. Yona, Yonatan i David a primintí otro di semper ta amigu sin importá kiko pasa. Les diesdos ta papia di ataká i kue sorpresa. David a spar Saul su bida. Mi no ta pone mas riba mi shon, komo ku Señor mes a konsegr'é. Un Samuel 24, versíkulo 9 i 10. Esaki ta papia di grasia. Grasia den akshon. Kompartí e grasia di Dios. Mal manera òf asesinato. Nos ta eksendé grasia di Dios na otro, segun nos ta pordoná otronan. Esaki ta papia na lès diestres. Abigail su bon husio i su akshonnan a ser konsiderá i nan a konvensé David pa no tuma e asuntu di Nabal den su mes man. David a hasi meskos ku el a hasi ku Saul, dor di pèrmití Dios ta e hues. Esaki ta un parti kòrtiku di e lès di e kuartal ku nos a haña. Nos ofrenda di diestres sabat. ta bai pa yuda e Skol Adventista Ebenezer pa e hasié mas grandi asina ku nan por tuma mas mucha pa nan por siña nan di Hesus. I na Colombia pa e sentro di e muchanan pober. Tambe e ta bai pa Costa Rica i Mexico. Nos ta pidi e muchanan ku nan por pasa rekohé e ofrenda di diesmo di diestres sabat. Barku ta nabega riba laman, barku misionero e ta, Bijbel e ta hiba ayanan, pa siña e muchanan. Barku ta nabega riba laman, Barku misionero e ta, Ofrenda e ta hiba ayanan, Pa siña e muchanan. Barku ta nabega riba laman, Barku misionero e ta, Bijbel e ta hiba ayanan, Pa siña e muchanan. Barku ta nabega riba laman, Barku misionero e ta, Ofrenda e ta hiba ayanan, Pa yuda e muchanan. Barku ta nabega riba laman, Barku misionero e ta, Bijbel e ta hiba ayanan, Pa siña e muchanan. Nos kier a gradisí kada un ku a partisipá den e programa di awe meinta. Nos ta yama nos ansiano di mia di dilanti asina ku e por hiba kada un di nos den orashon. Ken a pidi rumannan lanta para i despues e maestronan lo kue informe pa bai den e klas di e lès di awe meinta. Nos ta resa, Nos amoroso Dios, Tata Santu ku ta biba di alturan di sielu, santifiká i alabá te nòmber di Tata, di Hesus i di Spiritu Santu awor i pa semper. Ayomito Dios nos ta gradisí Bo pa e manera kon Bo a bendishoná nos muchanan di e departamento di mia, Señor, ku nan por a presentá nan programanan ku nan a siña durante e kuartal, Señor. Danki pa e manera maravioso kon Bo a obra, Señor. Bo tabata ku nan i nan a presentá un programa na nan nivel, Señor, pero ku nos tambe por siña for di dje, Señor. Danki pa tur lokual nan a kompartí ku nos, Señor. Permití ku esaki nan por keda den nos tur su kurason, pa asina lesando nos Beibel tur dia, nos por krese spiritualmente huntu, preparando e tantu e muchanan komo nos mes pa enkontrá ku Bo, Señor. Danki pa e mas pa tur kos i sigui ta ku nos durante dia di awe. Nos ta pidi gradisí Bo den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Bon dia, un feliz sabat mi kier duna na kada un di nos presente awe meinta. Bon bini na e dies minuut misionero awe meinta. Aeminta mi kier a invita nos kada unu si nos por bai den Marko kapitulo diesseis i nos lo lesa e versikulo diesinku, diesseis i binti. Marko diesseis versikulo diesinku, diesseis i binti. Laga nos wara nos ta ñe un ratu riba e screen. E ta bisa asina ki nanan, Marko diesinku, I el a bisa nan, Bai den henter mundu i prediká e evangelio na tur kriatura. Dieseis, Esun ku a kere i a wòrdu boutisá lo ta salbá, ma esun ku no a kere lo ta kondená. I Marko dieseis, 20, I nan a sali bai i a prediká tur kaminda. Importante pida kita, I Señor tabata traha huntu ku nan i tabata ta konfirmá e palabra pa medio di e señalnan ku tabata ta sigui nan. Amèn. No ta bèrdat? E ta bisa nos ku Señor tabata ta huntu ku nan. Ora nos wak e les di henter e kuartal aki ku nos a studia i ku nos a lesa, nos ta mira kon bunita e les ta kaba. Pasobra e les ta kaba ku e mandato di Señor, Bai den henter mundu i prediká e evangelio na tur kriatura. Den e les, e ta bisa nos Hesus a papia dos palabra, òf el a papia e promé bia na su disipelnan. E promé kos ku Hesus a bisa su disipelnan despues ku el a resusitá i el a paresé na e diesunnan ora nan tabata sintá na mesa i el a reprendé nan Inkredulidat i duresa di kurason. Hesus a reprendé su disipelnan, pasobra Hesus a bisa nan for di trempan ku lo e resusitá, pero nan no a kere. Anto Hesus a reprendé nan, pasobra nan no a kere esnan ku a mir'é despues ku el a wòrdu lantá. Asta ora e hendenan a lanta, For di morto, komo e promé frutanan, ainda Hendenan a bin konta e disipelnan, Tende ki Wancho ku a muri no ma mir'el. E disipelnan no kier a kere. Ruman, bo ta kere ku Hesus ta bini awe? Bosnan ta kere ku Hesus ta bini sigur sigur? Ey, si bo ta fuma, nan puntra bo ku Hesus ta bini, bo ta ki bo tin ku bisa? Bo tin ku bisa, Hesus ta bini! Manera dos be dos ta kuater, Hesus ta bin fo'i soño, sakudí bo, dal bo baño di awa friu. Hesus ta bin? Sí, Hesus ta bini! E disipelnan tabata sa ku Hesus a bisa nan tur e kosnan aki, pero nan niun no a kere. Asta ora e promé frutanan a wòrdu resusitá, nan no a kere. Ta p'esei Hesus su promé palabranan ku el a papia despues di su resurekshon, el a reprendé su disipelnan. No permití Hesus reprendé nos awe, rumannan. No permití esei. Laga nos kumpli ku loke ku e Beibel ta bisa, bai i prediká. I e di dos palabranan ku Hesus a papia ta konta pa nos tambe awe atrobe. I el a bisa nan e ora ei despues di reprendé nan, Bai den henter mundu i prediká e evangelio na tur kriatura. Despues ku Hesus a resusitá, e ta topa ku su disipelnan. Ora ku nan a mira Hesus esun resusitá, e echo aki, Ora nan a mira Hesus, pasobra Hesus a disidí ku e ta bai serka su disipelnan, ora nan a mira Hesus, e echo aki a aktivá nan ánimo, e echo aki a aktivá nan fe. Pasobra kiko a pasa e ora ei? Ata e kos ku el a bisa nos a sosodé, ata nos Maestro pará aki, ata nos Rei pará aki, ata nos Salbador pará aki. Esaki a aktivá nan. Kiko nan a hasi e ora ei? Nan a buta tur kos ariba bou. Nan a sali i nan a bai konta. I ora nan fe a wòrdu aktivá, e disipelnan aki tabata ta balente, fuerte, nan no tabata tin miedu mas. Ma na lugá di esei, nan tabata ta dispuesto, no mi rumannan, e parti aki m'a gusta, na lugá di tin miedu i tabata tembla i no kier a hasi kos ei, nan a haña kurashi, nan tabata dispuesto pa biaha distansianan largu den trein. Na pia, pasobra e tempu ta tin trein. Ke men di na pia e disipelnan aki a sali no ku ánimo, ku fe aktivá, biaha distansianan masha largu pa bai hasi kiko? Pa bai konta na un studia, na un lesa. Nan a konta Konta ku Hesus nan Salbador a resusitá. Konta kiko nan a mira. Ma kana tres aña i mei ku e hòmber akí. Awor si mi por konta, pasobra mi a mir'é bibu bèk. E ta bibu pa bo awe? Anto bo tin ku bai konta. Bo no por keda sintá. Bo no tin mester ta studia. Konta kiko Hesus a hasi pa bo. Unda ku bo yega, konta, paso e tempu ta kabando i e tempu ta kòrtiku. Laga kada un di nos awe ku konosé nos Señor, ku ta stima nos Señor, ku ke pa otronan ta huntu ku nos den Su Reino, sali i konta kiko El a hasi pa bo. Ayera, siman pasá, aña pasá, kiko ku bo tin Konta, pasobra Hesus a hasi kos pa nos kada un. Mi tin shen por shento sigur, Hesus mester hasi un kos pa bo, maske ta un. Si no, lo bo no a kere te pa bo tei. Pero Hesus a hasi hopi kos pa kada un di nos awe meinta. Ku Dios por bendishoná nos ku e parti aki. Kòrda semper, ken ku bo topa unda ku bo bai, konta, pasobra esei ta e mandato awe meinta di Señor. Dios bendishoná nos ku e parti aki. Mi kier a pidi rumannan su atencion pa e siguiente anuncionan cu nos tin. Nos kier a yama danki, nos kier a gradici cada un persona cu a sostene e Club di Aventurero y tambe Padvinder durante e aña eclesiastico 2023, 2024 y nos kier a anuncia mesora na boso pa boso keda pendiente pa e siguiente fecha di inicio di e temporada nobo 2024 pa 2025. Djamarsa awor, 1 di òktober, no tin e Club di Master Guide. E Club di Master Guide lo no kontinuá. Enkuentro Hubenil edishon 12. E lugá lo ta aya na Weekend Huis Lagun. E lo ta di 10 pa 13 di òktober. E kosto mará na esaki ta 75 florin, edat di 16 pa 30 aña i e ultimatum fecha pa hasi pago lo ta 28 di sèptèmber serka e tesorera di iglesia. Relashoná ku 50 aña di Iglesia di Montaña, tur persona ku tin unifòrm di gala hubenil ta spera pa nos bisti esaki sabat meinta 5 di òktober. Pues otro siman djasabra ta spera di tur e personanan ku tin un unifòrm hubenil pa nos por bisti esaki, sea di aventurero, padvinder, master guide i tambe liderazgo hubenil. Iglesia Adventista di Montaña a nase na 1974 i e aña aki nos ta na 2024, Iglesia Adventista di Montaña ta bai kumpli 50 aña. Señor a hasi kosnan grandi pa nos, p'esei nos ta kontentu. Abo ta kontentu e meinta? Amèn. Selebrashon di 50 aña di Iglesia Adventista ta kuminsá for di awe nochi. Nos lo tin un nochi sosial i tambe deportivo, lo ta bai tin ping-pong, film, yen kos, dus bin pa bo wak. I nos famoso Toka Bunita Gol tambe lo kuminsá. For di awe nochi, 7 or di anochi pa mitari 11 di anochi. Mañan ku Dios ke, nos lo kontinuá ku nos tremendo bazar. Ya, lo ta bai tin tremendo bazar, lo ta bai tin oportunidat pa abo midi bo suku, midi bo preshon, lo ta bai tin informashonnan tokante alimentashon, lo bo bai haña tips pa salú, masashi i benta di kuminda, punch di oregano, tur kos ku bo ta pensa, bin pa bo wak kiko tin. For di 10 or di meinta te 2 or di mèrdia. Mañan ku Dios ke esaki lo ta. 50 aniversario Iglesia Adventista di Montaña, nos lo bai skucha i wak e historia di Iglesia Adventista aki na Kòrsou, ku énfasis riba e Iglesia di Montaña. Esaki lo ta tambe otro siman ku Dios ke djasabra, pero den parti di atardi. Di mitar di 5 pa 7 or, e lo wòrdu presentá pa pastor Sherman Kook. Si bo ke sa, kon Iglesia di Montaña a nase, sòru pa bo t'ei. 28 di sèptèmber lo inisiá ku e repartimentu di invitashon den bario kual ta awe tardi. Awe tardi, 6 or di atardi, nos ta spera Iglesia di Montaña kompleto pa partisipá den marcha misionero aki. Pues tur persona ku ta presente, por fabor, hasi plan pa nos por t'ei awe tardi 6 or, di forma ku nos por parti e invitashon den bario di Montaña i nos lo wòrdu kompañá pa nos drum band ku lo spera di ta aki na pa mitar di 6. Kòrda bon tur persona, hasi plan pa nos por t'ei. Nos lo kuminsá for di dia 2, 3, 4 i 5 ku e selebrashon di Iglesia di Montaña. Rumannan mester a flyer aki, pues boso kada un por wak riba e dianan, kiko òf kua evento lo bai tin. Konekshon bíbliko. Awe tardi tambe, nos tin nos muchanan ku ta partisipá den esaki, kual ta Lucas Zúñiga, Antoniel Polonius, Tabitei Camelia, Marjona Clement i tambe Tahisha Alsper lo partisipá kada un na nan nivel. Ya esaki lo tuma lugá na SDI di 4 pa 7 or. Esnan ku por, lo por sostené e muchanan aki. No laga edat gaña bo, e ta djis un number. Tin hende ku ta bisa koi. No laga edat gaña bo, e ta djis un number. Nan ta hende grandi, pero nan ta sinti nan mucha. Esaki ta 3 di òktober próksimo di 10 or di meinta pa 4 or. Na SDI, si bo ta interesá, bo por inskribí serka nos ruman Crystal Peters. Bo ta inskribí, ya bo tambe por bisa nan ku no laga edat gañá bo, mi ta mucha ainda, e ta djis un number. Ofrenda di gratitut. Laga nos djis pone atenshon na e video aki. Promé ku e video, mi ke djis bisa rumannan, si bo ta interesá den bo kahita pa bo por pone bo ofrenda di gradisimentu serka dje, bo por aserká nos ruman Carla Pieters di forma ku bo tambe por haña bo kahita. Awor sí, laga nos pone nos atenshon na e video. E aña aki, nos ta invitá pa reflehá riba e bendishonnan di Dios i ekspresá nos gratitut den loke ta bay bira e di sinku edishon di Ofrenda di Gratitut 2024. For di shete di sèptèmber te shete di desèmber, uni bo mes na e kampaña di gratitut Famianan Dediká na e Mishon. Laga nos uni komo un famia, krese den nos fe i nos sentido di gratitut na Dios i na e mesun momento duna bèk na e mishon. Dia shete di desèmber, Sabat di Gratitut, trese bo ofrenda i ban huntu ban gradisí Dios pa su amor abundant. E aña aki, parti di bo ofrenda lo yuda pa renobá Iglesia di Bernardstraat, e promé edifisio di Iglesia Adventista riba e isla di Aruba konstruí for di aña 1932. Solamente un florin òf 55 sènt dòler pa dia, nos ta invitá bo pa reuní huntu manera famia i duna adorashon na Dios. Ademas, komo un bendishon adisional, kada aporte ta yuda nos realisá proyektonan importante ku lo fortalesé nos iglesia i su imágen den komunidat. Ofrenda di Gratitut 2024 nunka un rekontashon di fondo, sino e momento pa nos gradisí Dios pa kosnan grandi ku el a hasi pa nos. Ok, nunka un rekoudashon di fondo, sino ban gradisí Dios pa kosnan grandi ku el a hasi pa nos. Nogmals, si bo ta deseá un kahita, por fabor aserká ruman Carla di forma ku nos huntu por ban gradisí Dios pa kosnan grandi ku Señor a hasi, ta hasiendo i lo bai hasi tambe pa nos. I por último, nos preisnan di buki lès, kada persona sa ta kua buki lès nan ta usa òf hasi uso di dje, Por fabor, nota esaki, nota e prijs tambe di esaki, di forma ku nos por hasi pago di esakinan, di forma ku e evangelio por sigui di un forma korekto. Ku Dios por bendishoná kada un di boso. Nos ta contento cu presencia di cada un persona awe meinta den casa di Señor. Y cu e palabranan aki mi ker yama un bon bini na cada un bishita, ruman y tambe e chikitinnan awe meinta. Bon bini rumannan. Mi kier a pidi e diákononan ku nan por a pasa dilanti i kue e diesmo i ofrenda. Hasi esfuerso pa hiba un bida normal apesar di tin problema ku nan bista. E pareha ta biba den un apartamento ku piso haltu na Toronto, Canada. E hopi biaha e ta sinti ku e personanan ku ta mira ta aktua komo si fuera e personanan siegu no t'ei. Por fabor, papia ku nos, Kevin ta bisa. Sera konosí ku nos. Algun aña pasá Nina i Kevin a wòrdu pidí pa yuda establesé un kongregashon atventista pa hende ku un desabilidat visual. E propósito di e iglesia aki ta pa guia hende siegu na Hesus i duna nan konsuelo, speransa i sanashon spiritual dor di e grasia di Dios. Asina Hope Vision Fellowship a wòrdu stablesí, kaminda hopi bishitante nobo ta bin regularmente sabiendo ku nan lo ta bon biní i safe einan. Ku su mes iglesia awor, Hope Vision Fellowship por amplia su asistensia na esnan ku tin desabilidat visual na mas manera. Nina sa ku hopi hende ku un desabilidat visual mester di refugio for di nan retonan diario. Mi ke pa nan sinti nan mes bon bini i stimá, e ta bisa. Mayoria di esnan ku ta asistí na Hope Vision Fellowship no ta atventista, i nan ta bin pasobra nan ta sinti nan mes safe einan. E iglesia aki ta bai mas leu ku satisfasé e nesesidatnan spiritual di e komunidat siegu. Tambe e ta yuda nan kumpli ku algun di nan nesesidatnan físiko. Pat, un di e miembronan fundadó, ta bisa ku mayoria di e miembronan di iglesia no por paga algun di e nesesidatnan básiko di bida. Algun ta dependé di e bankonan di kuminda pero no semper nan por yega aya, el a bisa, miéntras e ta prepará saku di kuminda pa e miembronan por hiba nan kas. Hesus a toka hendenan ku un desabilidat visual i ouditivo, kurando nan i invitando nan pa siguié. E ke pa nos invitá tambe esnan siegu i surdu físikamente i spiritualmente pa siguié. P'esei, e ta pidi su siguidónan pa sali for di nan zona di komodidat i konektá ku nan bisiñanan, kompañeronan di trabou, amigunan i otronan, resando ku nan, kompartí literatura òf invitando nan na reunionnan di orashon segun e spiritu santu ta guia nan. Pero Hesus tambe ta pidi su siguidónan pa debolbé diesmo i promesa ku ta e ofrenda regular i sistemátiko mes regular ku nan ta wòrdu bendishoná finansieramente. Nos ta trese diesmo i ofrenda na iglesia, e depósito di Dios, i nos ta konfia ku E lo usa nan na nivel lokal, regional i internashonal manera E ta mira ta mihó. Miéntras ku e rekursonan ei ta atraé otronan na e pia di Hesus, E ta primintí di supli abundantemente tur nos nesesidatnan di akuerdo ku Su rikesa. Filipensenan kuater, diesnuebe. Segun ku nos ta debolbé e diesmo i e promesa, laga nos pone nos deseonan último i Dios promé. Mi rumannan, di asina ku e manera aki nos a tene meinta den nos Sabbatschool ku Hesus a resusitá. A yega ora pa nos por hasi e parti orashon, nos por baha nos kabes pa nos por papia ku nos Dios. Nos Tata den shelu, nos ta gradisí bo humildemente awe mehinta ku bo permití kada un di nos por ta den bo kas. Tata, riba e Sabat aki bendishoná i santifiká ku bo a separá pa nos por bini den bo kas ku nos por tuma adorashon na bo. Señor, nos ta gradisí bo ku kada un di nos por a laga loke ku nos mester a hasi i bin na bo kas, Señor Dios. Tambe nos ta pidi bo danki awe mehinta ku nos a pone nos konfiansa kompletamentu den bo, o Tata Santu. Nos ta pidi bo danki pa e diesmo i ofrenda ku a wòrdu rekoké, Señor, abo lo sa kua destino lo e bai. I tambe pa esnan ku no tin, Señor, abo lo duna nan otro bia ku nan por tira. Nos yama bo danki, Señor, awe mehinta, ku bo palabra lo wòrdu prediká awe mehinta i nos lo tin e pan di bida. Danki un bia mas ku bo a skucha nos. Tur esakinan nos ta pidi bo den e nòmber di nos Rei Kristu Hesus. Amèn. Mi rumannan, nos ta ban sigui alaba Dios awe mehinta. Promé ku nos bai lesa nos salmo, mi rumannan nan tambe ta parti di e kongregashon. Anto awe mehinta pa promé bia mi ta kere komo pareha kasá. Nos kere duna un bon bini na famia Saluna. Laga nan lanta para pa nos mira. Laga lanta para, lanta para. Bon bini famia Saluna den e kas di Dios. Bosan tambe bini pa alabá e nòmber di Dios huntu ku nos meinta. Salmo 139, 23 i 24 nos ta ban bis'el huntu. Nos tur, Skrudiá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Ku Dios por bendishoná su palabra. Nos ta ban alabá Dios, so Dios su nòmber meresé di wòrdu alabá. Ki bo ta bisa? Den siman i nos a kanta e kantika aki, e kantika ta bisa nos ta biba, nos ta kana den un tempu di temor. E ta parse un kantika di tribulashon, un kantika di guera. Pero mi ke bisa bo te asta den esaki Hesus ta manifestá su mes den kada un di nos bida. Ki bo ta bisa? Anto al final E ta esun ku ta sali vensedor. Kiko ta bisa? Kantika sing, 607, Nos ta biba, nos ta kana den un tempu di temor. Ban kant'é. Nos tur kantando. Nos ta biba, nos ta gana den un tempu di temor, den un epoka grandioso i sublime pa biba. Tende nashonnan ta lanta, Gog i Magog na lucha. Ai, kiko ta resonando, keho di nos mundu bieu. Cristian lanta, Cristian lanta i arma bo, drecha bo pa bataya. Bisti e helmo. Bisti e helmo di salbashon i eskudo di E pechera di pas. E pechera di pas tambe ku e palabra den bo man. Sin temor sali dilanti den e forsa di nos Dios. E prens di mal spiritu. I e prens di mal spiritu Gañador di e mundo. Heku kontra Jesucristo. Kontra Jesucristo un bataya a lanta. Ta bini ku poder falsu, sabiendo ku e ta pèrdí. Ma e reino lo ser entrega na e fuerte Prens di Pas. O si cristian bringa. Cristian bringa e bataya, te victoria ta gana. I e capitan lo bisa, Bon hasi fiel sirbidor, solamente esnan ku ta fiel i ku a lucha te na fin, lo haya e gran promesa di bida pa eternidat. Amen. Esnan ku ta fiel A lucha te na fin lo haña e gran promesa di bida pa eternidat. Mi rumannan, asina ki eigenlijk mi ta bezig ta prepará nos pa e mensahe di aumento. E ta parti di e mensahe. Anto, ora ku nos ta bringa tur e bataya, ora ku ta tin tur e tribulashonnan, E gran dia glorioso lo bin. Ki bo ta bisa menta? O ki gran dia glorioso esaki lo ta ora ku nos Hesus bini atrobe. Nos a ban kant'el. Nos tur. Un gran dia ta bin. Ku lo no tin mas dolor. Ku lo no tin mas dolor. Lo tin mas yantu einan. Lo tin mas yantu einan. Tristesa lo hui bai. Lo tin pas pa siglonan. Den e tera nobo aya. Oh ki gran. Oh ki gran. Dia glorioso Mi rumannan ban kant'é Ki gran dia lo e ta. Ki gran dia lo e ta Ora Cristo mi mira Cara cara mi top'é Esun ken tur Oh si, lo e tuma mi na mi man. Lo e tuma mi na mi man. Mustra mi esnan ku mas stima. O ki gran dia glorioso lo e ta. O si lo tin mas preokupashon. Lo tin mas preokupashon. O si no mas morto. No mas morto ni dolor. No mas pena. No mas pena. No mas tristesa. No mas tristesa. Ni mas llanto i Hey, pa divishon. semper nos lo ta. Hey, pa semper nos lo ta. Ku Hesus nos gran ruman. Oh, ki gran dia Oh, ki glorioso gran esaki lo dia ta. glorioso lo e ta. Ban kanta mi rumannan, ki gran dia lo e ta. Ki gran dia lo e ta. Ora Cristo mi mira, cara cara mi. mi tope, esun ken tur mi ta debe. Lo tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku m'a stima. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Ban canta un bia mas. Ki gran dia lo ta. Ki gran dia lo e ta. Ora Cristo mi mira, cara a cara mi top'é, esun ken tur mi ta debé. Lo e tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku m'a stima. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Canta pa ultimo bia, ki gran dia lo ta. Ki gran dia lo e ta, ora Cristo mi mira. Cara cara mi top'é, esun ken tur mi ta debé. Lo e tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku m'a stima. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Oh, sí, oh, ki gran dia glorioso. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Último bia, oh, ki gran. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Oh, ki gran dia glorioso esaki lo ta, rumannan. Ya, bo ta, bo ta bezig ta vislumbrando e dia glorioso aki caba? Amen. Mi ke invita bo lanta para. Nos ta ban den nos versiculo di meditacion. Bon dia rumannan, laga nos bira nos atencion pa e versiculo di meditacion. Nos ta hañ'é den Dos Tesalonicensenan, capitulo dos, versiculo tres. Dos Tesalonicensenan dos, versíkulo tres, e ta bisa, No laga niun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé ku e kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá, e yu di perdishon. Amen. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur kantando. Prepará mi Pa mi ta un santuario puru i santu pa bo, ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu. Ya mas, prepara mi pa mi ta un santuario. Prepara mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo, ku gradisimentu. Lo mi ta un santuario, santuario bibu pa Oh sí, santuario bibu. Santuario bibu pa Último bia, santuario bibu. Santuario bibu. Un bon dia, un felis sábado rumannan. Awor nos ta prepará pa bai den e kulto divino. Laga nos baha nos kabes miéntras nos ta resa. O Dios, awe meinta bo yunan a bini na bo kas santu pa alabá bo den spiritu i den bèrdat. O Dios, nos sa ku abo ta nos Dios, nos Rei, Nos Tata, nos Salbador, nos Guiador, nos Maestro. O Dios awe meinta cansa nos a bini na bo cas. Algun bia nos no ta Nos ta na soño ainda, pero a meinta ora ku nos kòrda ku bo a bisa no keda sin bin nos reunionnan. Nos a bini aki awe meinta pa alabá bo i glorifiká bo pa e viktoria ku bo a duna nos, pa e viktoria riba e krus Kua bo ku a salba nos i a paga tur nos debe. O Dios, nos ta gradisí bo, Señor, pa e siman ku tabata asina fatigá, kalor, pero e echo ku bo ta huntu ku nos, nos ta sinti e pas i e goso ku abo ta transmití nos. O Dios, awe meinta guia e predikador ku abo a skohe, Señor, pa kibra e pan di bida pa nos, Señor. Gui'el, Señor, manera abo so por guia. O Dios, nos ta gradisí bo pa kada kos ku bo a bini ta hasi pa nos awe meinta. Nos ta roga, pidi esaki den bo nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Bon. Bendicion. Danki. Bendicion. Danki. Thank, thank. Bai dan. Anthony Polonius, laga nos dun'é tur nos atencion. Danki. Danki mi man. Na kada un presente awe meinta Dios bendiciona kada un di boso. Manera nos ta reuniendo riba e dia di Señor den e cas di Dios. Nos ta haci un palabra di oracion pa asina nos por drenta den e tema mesun momento pa asina nos por cana caba. Nos ta reza. Nos Tata ku ta biba den alturannan di sielu, Señor, ku bo nòmber sea santifiká i glorifiká, awor pa tur eternidat. Tata Santu, e momentu ta a yega, kaminda, Señor, bo Palabra ta bai wòrdu abrí. Simpelmente, Señor, mi ke ta un instrumento den bo man. Abo hasi manera abo kier atraves di mi lepnan. I papia na e pueblo, Señor. I bo Spiritu Santu duna konvikshon habri mente di kada un ku ta aki, i duna klaridat i riba tur kos, pa nos por entregá tur na bo, pasobra bo Reino ta pronto na manifestá pa bin buska bo yunan. Tata Santu keda ku nos i hasi bo trabou manera abo so por hasi. Ta mi rogamentu i gradisimentu ku pordon di nos pikanan. Den nòmber di Hesus. Amen. Mi rumannan, e tempu no ta fásil mas. E tempu ta birando sumamente difísil, sumamente ferfelu. Tin hopi kosnan ku mester wòrdu bisá, ku mester papia. Anto mester papia nan. Pasobra e enemigu no ta para ketu. E ta hasi su trabou, e ta manda su kosnan normal, pero nos komo pueblo di Dios ta responsabel pa salbashon di kada persona. Nos haña e lus, nos tin ki proklamá e evangelio den su totalidat. Dikon mi ta bisa den su totalidat? Pasobra tin puntonan ku nos no ke yega na dje mas awor ku nan ta kumpliendo riba nos. Pero e enemigu ku a tira su reda riba mundu ta garando hopi hende den e reda aki pa mantene nan engañá pa lastra nan na destrukshon eterno. Pero Dios tin su trabou ta hasi. E mayoria di e yunan di Dios awe ta drumí. Drumí siendo tin e palabra den nan man, siendo ta hasi oracion, siendo ta contando di bendicionnan di Dios, pero tog na soño. E ta vervelu pa papia. Pero esaki ta un gran realidad y nos ta ban mir'el awe. Fin di tur kos a yega riba nos. Ora mi kontemplá wak pafó rondó di mi, mi ta mira e outonan bunita. Mi ta mira e kasnan maravioso ku ta trahando. Mi ta mira e lukrativo manera segun tempu ta kaba, kon mundu ta desaroyá ekonómikamente, kosnan ta prosperá di tal manera ku nos ta bisa ki glorioso nos mundu ta den dje, ta bayendo. Pero mi ruman, tur kos ta kabando. E pueblo di Dios ta bai pèrdè tur kos. Nos ta bai pèrdè nos logarnan di biba. Nos ta bai pèrdè nos outonan. Nos ta bai pèrdè nos sènnan. Tur kos nos ta bai pèrdè. Solamente nos fe ankrá den Kristu ta esun ku ta bai pone nos pasa den e tempu difikultoso ku ta bini riba nos aki, promé ku Kristu bini. Anto, mi rumannan, ta ora pa nos lamta i papia proklamá e evangelio den su totalidat. E kos ta asina serka riba nos, nos ta drumi lanta haña nos den e situashon. Nos ta reuniendo awor aki den iglesia. Mi rumannan, di pronto nos ta stop di reuni den iglesia ku nos no por drenta aki den mas. E ta vervelu pa bisa, pero mi kurpa ta kuerel ora mi ta mira kiko ta biniendo. Pero mi ta yama Dios danki pasobra den dje mi tin mi sosten. Dios ta viktorioso apesar kiko diabel ke hasi, Dios ta viktorioso. Dos Tesalonicensenan tres, dos, tres ta bisa, No laga ni un hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé ku e kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá, e yu di pèrdishon. Mi rumannan, ora bisa mi homber di piká keda manifestá, e tin ki kapta mi atenshon pasobra mi tin ki deskrubí di kiko Dios ta papiando. Anto nos ta bai mira esaki. Kiko a pasa? Dios a revelá historia di e mundu aki pa nos sabi kon e mundu ta desaroyá ta bai i pa nos ta konsiente unda nos ta bibando, unda nos ta aktualmente. Ora Dios a revelá historia di e mundu aki den Daniel dos, Dios a mustra nos aki na nan algu sumamente importante. Anto kiko Dios a mustra? E kabes di oro ku Dios a revelá na Daniel tabata ta representá e imperio di Babilonia, ku tabata ta dominá den su tempu kompletamente. Despues di Imperio Babilonia a bini e Medio-Persianan ku a bini na dominio, ku a dominá mundu kompletamente bou di e imperio di e Medio-Persianan. E palabra di Dios, manera Dios bisa, e ta haña su kumplimentu na su debido momentu, pasobra Dios su palabra no ta faya. Anto Dios ta sigui bisa, E barika di koper ta representá Gresia ku a konkistá e Medio-Persianan i a bini na dominio. Despues di Gresia a bini e palu pia di heru ku ta representá Roma. E palabra aki mi ta para sumamente ketu na dje, pasobra hopi di nos ta tuma e asuntu aki hopi superfisial awe. Anto e kos ku ta bai biniendo, mi rumannan, ta biniendo sin miserikòrdia riba nos. Pero nos ta sigui avansá. Tin kosnan ku ta duro. Responsabilidat di kada persona ta investigá pa su mes pa Dios revelá su mes na dje. Ya, dikon mi ta bisa asina? Pasobra hopi di nos ta sigui lidernan, hopi di nos ta sigui denominashonnan, defendé denominashon, defendé lidernan, kaminda e palabra di Dios ta serka bo, kaminda Dios revelá su mes na bo, Bo no ta skucha na Dios su bos. Òf mi ta papia ku kens? Anto kiko ta pasa? Ta p'esei nan ta keda defendé denominashon. Mi rumannan, e bèrdat ku nos ta papia di dje, salbashon, mi rumannan, ta salbashon eterno. Si bo pèrdè eternidat, bo a pèrdè pa semper. I Dios ta sigui bisa, E palu di pia ta e dominio romano ku tabata dominá di aña 168 promé ku Kristu te na aña 476 despues di Kristu. I ora nos tuma nota di esaki, e forsa di Roma, Imperio Romano, a kibra. Anto ora el a kibra, el a dividí den e dies dede di pianan ku ta representá Europa awe. Ya ku ta den nos tempu. Pero kiko ta pasa ora nos nota esaki? Tuma bon nota ku e historia di mundu ku Dios a revelá akinanan, e ta mustra nos akinanan, Roma no tabata sigui pa ningun otro imperio. Despues di Roma no tabata sigui pa ningun otro imperio. Ma Roma tabata ta parti di e dies nashonnan segun e dies dede di pianan dje imágen. Pero tin e forsa di heru den dje. Wow! Anto Roma, mi rumannan, ta e úniko poder, ta e úniko poder polítiko i religioso. Anto Beibel ta papia den su amplitut asina kla pa nos por mira kiko ta pasando. Anto e echo ke ta e úniko poder polítiko i religioso, e ta atendé polítikamente, e ta atendé religiosamente tambe. E misterio di inikidat. No tin temor di Dios. No tin rèspèt pa Dios. Loke ku el a bin pa hasi, e ta determiná pa hasi, e ta skibi su kosnan tambe, manda nan mes, pasobra te kos e ta hasi, te kos e ta sigui hasi. Anto Dios a permití e wòrdu skibí. E echo ku Dios a permití e wòrdu skibí ta pa konsientisá nos i pa nos papia. Mi rumannan, tin hopi hende ku ta engañá. Asta e pueblo di Dios tambe tin mayoria ku ta ketu bai mará den engaño. E ta fafelu pa bisa, pero nos ta ban sigui kana, nos ta ban mira. Dios ta sigui bisa, Mi rumannan, e piedra ta bin dal e imágen na su parti di pia kaminda ta heru i klei mesklá, ku ta den e tempu di Europa. Ke mende binida di Hesus ta den nos tempu. Ya, ki dia, ki ora Hesus ta bini, nos no por bisa. Pero tur kos ta indiká ku tempu ta kabando, òf no? Tur kos ta mustra ku e mundu akí no por sigui desaroyá manera e ta desaroyá aki bai mas. Si nos mira moveshonnan, ya mi rumannan e asuntu di nuevo órden mundial ta den akshon kaba. Ya. Si nos mira kon e moveshonnan ta bayendo di tal manera pa reglando tur kosnan segun nos e konan ta bai great, reglando tur e kosnan, mi rumannan haña nos haña nos den nèt aki. Será. Ojalá ku nos bista por wòrdu abrí pa nos por kapta kiko ta pasando. Ya, diripiente nos ta bai pèrdè tur kos. Nos kabes mester ta den e kosnan eterno. Pasobra e akinan no ta di nos. Esun di nos tin di bini. Anto Dios ta sigui mustra nos, mi rumannan. Ora nos sigui analisá, Señor ta bisa e dies dede di pianan ku ta representá Inglatera, Fransia, Alemania, Italia, Suisia, ya, Spaña, esaki a wòrdu kitá afó ora e kachu chikí a lamta den Daniel shete, ya, e ta sigui mustra nos akinanan. Wow! Esaki Portugal, esaki tambe a wòrdu kitá, e kachu chikí a konkistá e reino ku ta poder papal, ya, ku a kita e reinonan aki afó, e a dominá, ya, ta representá e dies dedo di pianan segun e imágen di Daniel dos. Anto ora nos sigui analisá, e bestia ku no tin nòmber den Daniel shete a lanta un kachu chikitu aki ku a ranka tres di e Reinonan aki basha bou. Anto e kachu chikitu aki, e manera ku Beibel ta papia di dje, e ta papia blasfemianan teribel kontra e Dios Altísimo, e Kreador. I nos ta mira esaki, pasobra tur su siñansanan, tur su instrukshonnan, su doktrinanan ta kontra di e Palabra di Dios. Òf no? E no ta engrandesé e Dios Kreador. Ora mi manda bo bai investigá, bo ta mira e loke ku bo ta tene na dje, dor ku bo no ta investigá, bo ta adorando algu ku bo no sa ki bo ta adorá. Pero ora bo abri Skritura, bo ta mira ku e siñansanan no ta kuadra ku e Palabra di Dios. Anto bo responsabilidat ta di investigá pa bo mes pasobra bo ta atendé ku salbashon eterno. Anto Dios a sigui mustra nos awe mainta. Kosnan fafelu ku Dios ta papia, pero ta di nòmber ta kambia akinan. Ta di mesun poder Dios ta papiando akinan ku ta e poder romano. Anto mi rumannan, hopi hende ta tumando e poder romano komo algu hopi superfisial, hopi ariba ariba. Ai no, bo ta ofendé hende. Wak pa bo no hurti hendenan, pasobra nan ta rabia bai. Mi rumannan, mi responsabilidat, bo responsabilidat ta di investigá Skritura. Pasobra e tempu ta kabando riba nos. Ya, e kosnan ta serando riba nos. Kiko Dios ta bisa? Pasobra e poder aki si no ta hasi wega, tende? E ta hasiendo su trabou ku el a bin pa hasi. Anto e ta bisa nos, Skucha bon kiko ta bisa den Daniel. Ta di mesun poder e ta papiando aki, ta nomber ta kambiando akinan. Ya, e ta bisa den Daniel diesun, versikulo 36, E ora ei e rei lo hasi manera e kier. Ke ta hasi? E ta hasi manera e kier. Anto kon mi por keda ketu ku mi tin un evangelio eterno? Kon mi por mantené mi mes silensio? Reinan di tera ta wòrdu engañá. E úniko liberashon di hende ta e evangelio tresé na nan, mi rumannan. Anto e evangelio e pueblo di Dios tiné. E ta bisa e ta hasi manera e kier, i e lo halsa i engrandesé su mes riba tur dios. Ke men di e no ta respetá niun dios, e ta deklará e ta esun di mas grandi. Wow! Ken a bis'é? Dios a bis'é. Anto Dios a sigui bisa, I e lo papia blasfemianan chikitu, fásil. Blasfemianan teribel. Ora bo habri su obranan, bo lesa di mes mi no a bin ku esakinan. Ya? Bo mira kon e ta pone su mes dilanti di Dios, kon e ta bisa asta Dios ta obligá na someté na su huisio. Ki blasfemia! Ki kosnan teribel! Antes ku e kosnan no ta kumpli nos ta papia nan normal. Awor ku nan ta kumpliendo den nos kara nos no ke papia. Òf no? Señor a bisa, E ta papia blasfemianan teribel kontra e Dios, e Dios ku bo ta sirbi, e Dios Kreador ku ami ku abo ta sirbi, ku nos ta adorá, e ta papia kontra di dje. Anto kon e ta papia over di dje? Nos ta mira e kosnan ke ta para p'e ta kompletamente kontra di e palabra di Dios, òf no? Anto mi rumannan, e poder aki, ora nan dun'el su dominio total, nos ta bai mira kiko mundu ta den pa kañ'é den dje. Anto si nos no papia, nos lo ta kulpabel. Pasobra hopi su bista ta bai habri, ora nan bista habri ta lat. Anto nan ta yega serka bo, bo tabata sa dikon bo no a bisa nos. Nos ta riba un Kristu superfisial. E ta algu sumamente ferfelu. E ta papia blasfemanan teribel. Anto ki Dios a bisa? Riba e ta engrandesé su mes riba tur dios, i e lo papia pa blasfemianan teribel kontra e Dios di e diosnan, anto e ta sigui bisa, i e lo prosperá te ora ku e indignashon wòrdu kumplí, pasobra loke ta determiná lo wòrdu kumplí. Ke ta hasi? E ta prosperá. E ta prosperá. E ta prosperando. Kos no ta fásil. Anto Dios ta sigui bisa nos. Versíkulo 39. Anto hopi bia nos ta bisa, dikon e rei di e rei aki, e dominio aki ta dominá, diripiente el a wòrdu kitá. E poder aki ta polítiko religioso. E ta bisa nos versíkulo 39. I e lo tuma akshon. Si bo ta den kaminda ta strob'é pa hasi loke ke tin ki hasi, e ta kita bo efo. Dikon e ta kita bo efo? Dios ta bis'é. E ta prosperá den loke ke ta hasi tambe. E lo tuma akshon kontra e fòrtinan di mas fuerte ku yudansa di un dios stranhero. Anto mi rumannan, su Dios Un ta e Dios Kreador. Su Dios ta Jupiter. Ke men di otro palabra su Dios ta Lucifer. Google bo ta mir'é. Pasobra nan ta bisa bo flat ke nan ta. Anto e pueblo di Dios mester ta konsiente di e realidatnan aki. Dikon mi tin ki papia asina aki? Dikon mi tin ki splika kosnan aki? Pasobra e kon nos ta drumi lanta haña nos den e lòk aki. Meskos den temporada di covid nos a bai kas, bai kas kontentu pa bin su siman siguiente sin por a drenta iglesia nan, e di dos rond ta bini ku doló. Aki no ta di nos, mi rumannan. Aki no ta di nos. Si nos ta bezig ta traha nos kastelnan aki bou, stòp di kuné, kuminsá forma e kastelnan eterno. Pasobra nos ta bai pèrdè tur kos. Hopi no ta kere, nos ta bai mira e homber aki tambe. Anto Dios ta sigui bisa, E lo tuma akshon kontra e fòrtinan di mas fuerte, ku yudansa di un dios stranhero. E lo duna, skita hasi? E lo duna kiko? Gran onor. Na ken? Na esnan ku ta rekonosé. Si bo bai di akuerdo ku mi, bo ta haña gran onor. Ta p'esei mi ta komprendé dikon bo gobernashonnan awendia ku a ku a uni ku e gran prostituta aki, ku e ku e poder aki, dikon nan ta loko asina aki. Pronto bo kas no ta bo kas mas. Tur kos ta bay bira di gobierno. Hm. No se eu ta bon nada, nan ta hunga skaknan aki, hasi moveshonnan aki. Pa e profesia yega na su lugá. E ta duna gran honor na esnan ku ta rekonosé, i e lo hasi nan goberná riba hopi hende, i lo parti tera pa un preis. E ta konsiderá e mundu akí di dje. Wow! Ken a bis'é? Dios, e Dios ku nos ta sirbi. E Dios ta permitié kon aki wòrdu skibí konsientisá nos. Pasobra aki no ta di nos, mi rumannan. Di nos tin di bini i nos mester prepará pa loke ku ta bin. Anto Dios a sigui bisa nos awe meinta, E ta parti tera pa un preis. Tin sierto leinan ku nan ke a pasa kaba. E no a logra pas wòrdu pasá, pasobra ta Dios tin e wantá. Pero pronto nan ta pasa nan. E yunan di Dios no tin kaminda pa nan keda, pero Dios ta nos sombra di protekshon. Nos sigui biba di fe pa fe, mi rumannan. Anto si nos no siña awor, nos no ta siña tampoko den tempu di tròbel fásil. Dios yuda nos. E tempu ta muchu mas serio ku nos ta kere. E kosnan ta yegando hopi seka. Dios ta spiertando. Ai papa. Sí. E ta bisa asina aki, Wak. Mundu kompletu ta den gara di e reinado aki. E reinado aki ta hopi amplio, tende? E reinado aki tin su sirbidornan ta drenta tur kaminda. Nan ta drenta pa brua situashonnan. E pueblo di Dios tin e liña. Pero e gentenan ta drenta meimei di nos pa trata na brua situashonnan. Ta p'esei nos mester skudriñá konstantemente. Ya? Anto tende kiko ta pasa aki. Mundu kompletu ta wòrdu engañá. Nos ta kòrda e obra dia e presidente Obama bisa ora e obra Laudato Si a sali? El a lanta e obra na laira. E di ku tur lidernan di mundu mester sigui loke ku tin aki den. Pasobra nan ta fet tur kos den e Laudato Si ei. Hopi biaha nos ta gritando awe, dikon ta homo ku homo, muhé ku muhé, leinan ta pasa normal, gobièrnunan no ta hasi nada. Esun ku ta trata na stroba, e ta kita nan afó, Dios ta bisa. Bo por pretendé un par di ratu, Daniel 11 ta seka haña su kumplimentu kompletu riba nos. E poder aki, nada no por risistié. E tin su strategia na mas ku 2000 aña. E sabi kon basha e rei, e reina abou, kon kita nan afó. Anto Dios ta mustra nos. Awor kua ta bin? Revelashon ta di mesun poder e ta papiando. Revelashon 18, 23 ta bisa. Pronto su lus ta paga, tende? Señor ta bisa, I e lus di lampi lo no iluminá mas den bo, i e bos di e bruid de kom, i e bruid di i di e bruid lo no wòrdu tendí mas den bo, pasobra bo komersiantenan tabata e hòmbernan grandi di tera, pasobra Tur e nashonnan a wòrdu engañá dor di bo, dor di bo. Fafelo, ken di boso a yega mas antes den ku bruheria? No, señor, no? No, ami si no, ami si a mete ku bruheria. Bruheria no kos mas fafelo. Bèrdat, bèrdat ta bruha bo tambe. Anto e poder aki, e ta gaña tur nashon dor di su bruheria. Ken a bisa e Dios? Anto ora nos mira su movishonnan, ta ku bruheria e ta traha. Fafelo, no? E e Polonia como e coi ta wak di grabá Polonias. Bo sa ki ta bunita? Nan ta bisa bo tur cos di nan, bo ta google bo ta haña tur nan informacion. Abo cu tin e berdad tin miedu pa papia. Anto e cos ta cana yega riba nos. E cos ta cana yega mi hermana. Nos ta bibando dushi awoki, no? Un bes aki nos ta bai grita. Kisas nos ta bai kuminsá grita, Rumannan, bin yuda mi, pero mi por yega mas. Anto Dios ta sigui bisa. Nos ta puntra dikon? Kiko ta pasando? Hopi ta alegrá Nos ta uniendo. No ta bèrdat? Kon bo por uni ku un poder ku ta kontra di Skritura? Religiosonan uniendo ku e poder, e ta rezando pa nan uni, i segun Revelashon diesshete ku nan a yega na e unidat. E yunan a bin bèk kas. E gran prostituta di Revelashon diesshete ta mesun rei di nòrt di Daniel diesun. Ta mesun hòmber di piká di Tesalonicensenan, ta nòmber ta kambia akinan. Anto Dios ta sigui bisa nos awe mèrdia. Uniendo por un kambio global. Hopi ta subiendo un trein ku Hesus no ta manehando. Ya? Anto kiko ta pasa? E ta bisa nos den, ai papa. Den dos Tesalonicensenan dos, un e ta bisa lo siguiente. Awor nos ta pidi boso rumannan ku bista riba e benida di nos Señor Jesucristo i di nos reunion kuné. Pronto nos ta bai topa ku Hesus pa biba eternamente. Anto Señor ta bisa, Pa boso no wòrdu moví lié for di boso manera di pensa, ni bira intrankil pa motibu di un spiritu òf un mensahe òf un karta ku supuestamente a bin di nos, ku ta bisa ku e dia di Señor a yega kaba. Mi rumannan, hopi hopi ta spekulá tambe e fecha pa binida di Hesus. E no ta toka na nos, tende? E dia i ora nos no sa. Nos tin ki biba sperando e dia. Ya, anto hopi ta spekulá bisa tal tempu, tal dia Hesus ta bai bini. Dios no a manda esei, e ta toka na nos. Anto Señor ta sigui bisa, No laga ningun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé ku e kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá, e yu di pèrdishon. E hòmber di piká keda manifestá, e yu di pèrdishon. Ta alerta ku e hòmber di piká aki kiko ta hasi? Promové piká. Pasobra si Beibel ta bisa ku e hòmber di piká aki keda manifestá, su trabou ta ta pa promové piká. No ta bèrdat? Anto si e ta promové piká, mi tin ki bai saka afó ya e definishon kiko ta piká. Anto Beibel ta bisa mi, ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei tambe, i piká ta Kibramentu di lei. Ke manera ta promové kiebro di lei di Dios? E Dies Mandamentu no ta konta p'e. E tin su propio Dies Mandamentu ku ta siñando mundu. Religiosonan tambe ta bai kontra di e Dies Mandamentu, denominashonnan. Nan a kai den gara, den lòk di e hòmber di piká. Pero e pueblo di Dios tin e mandato, e lei di Dios den su puresa manera e ta. Anto nos mester sali proclama e palabra den su puresa manera e ta, of no? Anto Dios a sigui bisa kinan, I boso sa cu el a parece, esta Jesus, pa e kita pica, i den dje no tin pica. Ya? Ke men di e practica di trapa ley, kibra ley, tin ki stop. Jesus a parece pa stop e sistema aki. Anto Hesus ta yamando nos. Anto Dios ta sigui bisa nos awe mèrdia. Wow! E ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera i ku tur e intenshon di e pensamentunan di su kurason tabata ta kontinuamente maldat so. Mi rumannan, kon nos ta hañando nos mundu ta bayendo? Nos no ta tumando nota ku maldat ta dominando den tur forma? Nos no ta tumando nota? Dios a konsiderá e tempu di Noe meskos ku den nos tempu, promé ku fin yega. Anto kiko Dios a hasi? Tuma un desishon. Pero promé ku el a tuma e desishon ei, el a manda e speransa dilanti pa trese hendenan na arepentimiento i kombertimentu. Awe Dios ta hasi mesun kos. Hende su pensamentunan ta kontinuamente maldat so. Nan a bira aprobando aktonan ku no por mira lus di dia, òf no? Anto ora gobernashonnan ta hasi esei, e pueblo ta lamta den e sistema. kustumando ku e sistema, e kos ta bira un kos normal, anto e mente ta keda korumpí. Òf no? Anto mi rumannan, nos ta bai deal ku hende ku aki ta kompletamente korumpí. Segun tempu ta kaba, mi rumannan, e kos ta bai bira asina farfelu. Hende ta bo dilanti, pero nan ta endemoniá. Nos ta hasiendo wega kisas ku e situashon. E situashon ta hopi serio. Dis para ke tu pensa? Hende no tin tempu pa kosnan di Dios mas praktikamente. Pero aki aya Dios tin su yunan si. Anto Dios ta yamando nos, mi rumannan. Ora nos ban sigui analisá, Señor ta bisa, Tende kiko poko hues a tuma desishon. Wak kiko a sosodé. Mi rumannan, e mundu aki ta engañá pa diabel. Diabel tin su agente, su hendenan ta usando pa lastrando hende na destrukshon. Anto kiko ta pasando? E ta bisa, Nan a ordená pa kita e monumento di e Dies Mandamentu di e Kapitolio di Oklahoma. Ya, e su, si, e Suprema di Oklahoma a ordená pa retirá e monumento di e Dies Mandamentu, ya, den e hardin di Kapitolio, segun Nan ta bisa ku e ta e ta violá e konstitushon, ya, di estado. Nan a ordená pa kit'é. Skucha bon. Pa bo nos mira e mente di hende unda ta bayendo. Kon diabel tin hende dominá. Pero nos ku tin e mensahe, e evangelio, mester prediká e evangelio ta duna liberashon, mi rumannan. Anto no parti so, sino den su totalidat. Anto Dios ta bisa, Nan a kit'ele, anto na su lugar nan a pone e monumento nobo satanico di Estados Unido, la estatua di Baphomet den e Capitolio di Oklahoma. Wak, awor e cos ta bin. Hunto cune nan a pone dos mucha. E dos muchanan aki, nan bista ta riba, boso ta mira e cabecho wak ei? Boso ta corda e santuario? E chubatu hasi algu mester bai, ora Dios benta tur maldat riba dje p'e bai diserto, ate aki. Anto e muchanan ta fijando riba dje. Ta p'esei nos mundu ta birando korupto asina aki. Tur kos ku ta drai mi rumannan, ata bendito telefòn ku konan aki, Dios warda nos. Ya, e ku nan ta programá di tal manera ku e ku ta foka, ku e muchanan su mentenan di tal manera pa drai nan. Na Kòrsou aki a sosodé ku tabata tin un skol, nos ta kòrda kiko a sosodé den e skol, e direktor no tabata ei, supuestamente no ta sa kiko ta pasa, ku tabata tin praktikamente un hasimentu manera un hasimentu di bruha riba e muchanan den skol, nos ta kòrda e notisia ei? Ni e minister no tabata sa di e asuntu. Nos ta kòrda e notisia ei. Pero tur kos a shup, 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 shup. Silensio, nada mas un bia afó. Hopi mucha keda afektá. E mundu aki ta wòrdu dominá pa diabel, mi rumannan. Hòmbernan grandi ku supuestamente mester para pa hustisia a bira kontra di Dios. A bira kontra e sistema korekto, bai tras di Lucifer. Anto nan ta hasi kosnan den nos kara. Pone un estatua asina aki, ku dos mucha, pa indiká bo, e muchanan mester lamta di focus na Lucifer, no na Dios. Anto Dios ta sigui mustra nos. Loke ku Iglesia Katoliko Romano ta siña, un dies mandamentu modifiká. Ya, no e lei di Dios, sino nan a kambi'é. Daniel shete 25 ta bisa bo ku e lo papia kontra e Altísimo, lo e kambia tempu i lei, e poder papal. Nan a kambia e lei di Dios. Anto kon nan ta mandando e lei di Dios den mundu? Asina aki, lo bo stima Dios ariba tur kos. Lo bo no tuma e nòmber di Dios por nada. Santifiká e dia di Señor. Honra bo tata i bo mama. Lo bo no mata. Lo bo no kometé alduterio, aktonan impuru. Lo bo no hòrta. Lo bo no lamta falsu testimonio ni lo bo no gaña. Lo bo no tin pensamentunan ni deseonan impuru. Lo bo no kudishá kas e kosnan di otro hende. E di e di dies mandamentu nan a dividié den dos. Dikon p'e bira dies bèk? Dikon? Pasobra nan a saka e di dos mandamentu, ku ta prohibí estatua i trahamentu imágennan. Nan a saka e di dos mandamentu. Nan a modifiká e lei. Éxodo 20 ta duna nos e Dies Mandamentu den su totalidat manera Dios ta skribié ku su propio dede. Anto mi rumannan, ora Hesus ta bai bini den gloria, no, e lei di Dios ta bini su dilanti. Anto rondó di e Sabat tin un sírkulo masha bunita mes glorioso. Nos komo pueblo di Dios tin un evangelio di salbashon. Anto mi rumannan nos tin ki siña papia tur kos den nan totalidat. Tin kosnan ku ta duru wèl pa papia, pero ta Dios ku ta bis'é. E hende mester wòrdu konsientisá. Hendenan ku ta lesa Beibel konstantemente ta wòrdu gañá pa e poder aki. Asta esnan ku ta sirbiendo diabel ta bai realisá ku nan a wòrdu gañá pa diabel. Ta p'esei, mi rumannan, mi no por bèk pa e evangelio di Dios, sino mi mester haña kurashi pa proklamá e mensahe di Dios. Tin hopi ku no ta gusta. Mi ta konsiente, e Beibel ta bis'é tambe. Hopi di nos ta manera Pedro. Nos ta mira un bèki. Anto Dios ta mustra nos. Laga nos ban gana. E di dies mandamentu a wòrdu dividí den dos. Dikon nan a dividié? Pa nan kompletá e dies, pasobra nan a saka afó. Ya nan a saka e di dos mandamentu afó. Anto e santifiká dia di Señor, nan a bot'é asina ei, ku ta e lei di djadumingu ku nan ke men. Ku un bek nan ta bai mand'é den nos stoma. Den temporada di Covid, nan a mand'é kaba. Mundu kompleto ku e riba mesun liña. Ya, tur hende paden. E dia ei niun moveshon, tur hende mester kem'é. No ta bèrdat? E ta biniendo. Anto ken ta tras di esakinan? E protestantismonan ta bai duna Roma poder bèk. Nan a dun'é kaba. Anto nos a drumi lanta haña nos ku e situashon. Mi rumannan, e tempu ta serando riba nos. E tempu ta serando riba nos. Nos mentenan mester bira eternamente. Ya? Tin hopi no ta di akuerdo ku e mensahenan aki, mi ta konsiente. Pero Dios ta bai reprende bosnan un beki si nos ke sigui asina. Anto Dios ta bisa asina aki, Ku kende ta oponé i ta alsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá dios òf opheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento den lo den e tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. Di e mesun poder e ta papiando aki. Anto e ta sigui bisa na versíkulo sinku, Boso no ta kòrda ku miéntras mi tabata serka boso ainda, mi tabata konta boso e kosnan aki? I boso sa kiko ta strob'é awor, pa su pa na su tempu e wòrdu manifestá. Anto e ta sigui bisa, Pasobra e misterio di inikidat ta obrando kaba, solamente esun ku ta stroba awor lo sigui hasi asina te ora ku e wòrdu kitá for di kaminda. Mi rumannan, e ta moviendo un manera masha bunita. Nos ta presentando manera un lamchi. Den presentá manera lamchi tin e veneno etras. Anto e ta lòk mundu kompletu den su gara. Anto Dios ta sigui bisa, I e ora ei e malbado ei lo wòrdu manifestá kende Señor lo destruí ku e rosea di su boka i kaba kuné ku e resplendor di su binida. Esta, esun kende su binida ta di akuerdo ku e aktividat di Satanas, ku tur poder, siñal i maravianan falsu. I ku tur engaño di inikidat pa esnan ku ta peresé, pasobra nan no a aseptá e amor pa e bèrdat, pa nan por wòrdu salbá. I pa e motibu aki Dios lo manda riba nan un influensia di eror pa nan kere mintira. Kiko Dios ta hasi? Den su amor i miserikòrdia e ta habri nos huisio pa nos mira i komprondé e bèrdat. Pero ora mi no ke aseptá e bèrdat, e ta permití spiritu di eror bin riba bo numa. Anto bo ta kuminsá kere mintira pa bèrdat. Bo ta defendé mintira pa bèrdat. Nunka bo a mira hende lesa Beibel tal kos ta skibí, pero e ta keda pretendé ta tal kos ta nifiká? Pero e ta les'é ke kos ta bisa asina, pero e ta pretendé ku ta tal kos ta nifiká? I Dios ta sigui mustra nos awe merdia. Nèt den e tempu aki, hopi ta bini dilanti manera Pedro. Awor nos ta bai mira e situashon. Mi rumannan, Amigunan, e tempu aki ta nèt e tempu meskos ku den tempu di Hesus. Ora Hesus a yega na e momentu krítiko, kaminda e mester bai wòrdu krusifiká, wòrdu maltratá pa e saserdotenan, el a yama su disipelnan. Anto el a kuminsá splika nan kiko e ta bai pasa den dje. Anto ora el a kuminsá splika nan kiko ta bai pasa den dje, Pedro a sali bin afó manera furia di masibangu. Kos aki lo no sosodé ku bo. Awe tambe kos a sosodé. Awor kiko nan ta sosodiendo? E profesianan ta kumpliendo den nos bista, riba nos. Hopi di nos lidernan no ke pa papia kosnan aki. Anto Hesus ta reprende bo meskos ku el a reprende Pedro. Pasobra bo no ta kanando ku Dios. Ta Dios ku ta bisa. Anto hende mester wòrdu despertá. Ai di esnan ku ta stroba e yunan di Dios pa papia kosnan aki. Bo sentensia ta bai bin. E ta duru pa bisa. Señor ta bisa asina aki, Ora Hesus tabata yegando na e momento kritiko, Hesus a konsientisá e disipelnan pa nan ta lantá, spiertá. Kiko el a bisa? For di e tempu ei, Hesukristu a kuminsá mustra su disipelnan ku e mester, ke e mester hasi? Ku e mester, ke men di e koi tin di kumpli. Mi rumannan, e tempu di nos ku ta yegando riba nos, mi rumannan, nos tin di bai pasa den e hard time aki. Nos tin di bai pèrdè tur kos, nos tin ki bai pasa den e doló aki, pero Hesus ta ku su yunan. Anto Hesus a bisa ku e mester, for di e tempu Hesus a kuminsá mustra nan, su disipelnan, ku e mester bai Yerusalèm, ya, i sufri hopi kos na man di e ansianonan, E saserdotenan prinsipal i e eskribanan, i wòrdu matá, i wòrdu lamtá riba e di tres dia. No ta fásil, lòk. E momento a yega ke mester bai pasa. E momento ta yegando riba nos, mi rumannan, ku nos ta bai pasa den hard time. Kisas nos no ke tendé, pero e momento ta yegando riba nos. Pero apesar ke ta yegando riba nos, Hesus ta ku su yunan. Anto Dios a sigui bisa, I Pedro e ora ei a hal'é un banda i a kuminsá reprend'é, bisando, Dios libra, Señor, esaki nunka lo no sosodé ku bo. Ma el a bira i a bisa Pedro, Kita for mi dilanti, Satanas! E loke ku Dios bisa no trata di no papia, no trata di stroba tampoko. Pasobra e kos ku Dios a bisa tin di haña su kumplimentu. Sea bo ke òf nò, e tin di haña su kumplimentu. Anto ora Pedro a bisa Hesus ku e kos aki lo no sosodé nunka, Hesus di kuné, Kita for di mi dilanti, Satanas! Bo ta un piedra di trompeká pa mi, pasobra bo no tin bo pensamentu riba e kosnan di, sino riba esnan di. Anto hopi di nos ta den e kondishon aki. Hopi di nos ta den mesun kondishon. Nos ke prediká un Kristu superfisial, anto laga e kosnan aki keda afó. E kosnan aki ta despirtá hende, anto e kosnan aki ta hasi e fe di e kreyente mas firme, pasobra e ta mira ku su salbashon ta yegando. Kiko ta pasando ku gobernashonnan ta bai di akuerdo ku aktonan di inmoralidat? E poder aki, hopi hopi ta bogota bisa yen kos. Si, mester kita e gobierno, mester si kiko, tur ku bin sinta mester pasa lei, mi hermano. Esun ku ta stroba ta wòrdu kita afó. Dios su palabra ta kla, e reino di Dios tin di bin. Anto nos tin ki biba pa e reino di Dios. Anto tin bia nos kabes ta keda kibou ke ta bai, bringa kibou. Señor ta bisa, Mi rumannan, gobernashonnan di tera, esaki haña su kumplimentu, tende? Ora e angel ku tin e shete ultimo plaganan ku ta bai kai un be aki, riba e yunan di desobedensia. El a bin serka Juan, ya, el a bisa Juan, Bini i lo mi mustra bo e sentensia kontra e gran prostituta, ku ta di mesun poder romano ku ta papiando di dje aki. Dikon e ta e gran prostituta? E ta deklar'é komo e gran prostituta pasobra tur su sistema ta kontra di Dios. Revelashon diesocho ta mustrando e ta moviendo ku su hasimentu di bruha, bruheria, gañando tur nashon. Anto e ta logrando tambe. Ya? Anto nos ku tin e evangelio eterno, ku tin e liberashon, ku mester papia, tin bia nos un ke papia. Den siman mi ta meimei di un grupo, mi rumannan, e hendenan ki ta reuní fielmente pa studia e Palabra di Dios. E hende mester keda wòrdu hibá n'e palabra, pasobra hopi hende ta mará fuertemente na denominashon. Anto segun bo ta keda hiba nan na e palabra pa nan mira esaki, pa nan kuminsá aseptá e realidat ku ta e palabra, mi ruman. Anto segun ku nan ta asept'é, ora e mensahenan aki drenta, no tin problema pa nan. Anto Dios ta sigui mustra nos. E shete angel bisa, Pa mi m'a mustra bo e huisio kontra e gran prostituta ku ta sintá riba e hopi awanan. Kiko ta pasando? Si tin un sentensia riba dje kaba, ta un indikashon, mi rumannan, a ni maske kon ke move, e no ta bai kambia di su sistema. Ta mesun poder ku a persiguí e santunan den pasado, manera Daniel shete 25 ta bisa bo, ta mesun ta biniendo bèk. Anto kon e ta bai persiguí e yunan di Dios den último ora? Dor di e gobièrnunan. E mes ta aya, e gobièrnunan ku a bai di akuerdo kuné, dor di nan, su instrukshon ta bini, nan a wenta, a wòrdu korumpí, pa nan ta persiguí e santunan di Dios. Esei ta bay pasa. Bo amigu, mi amigu mester ta Hesus. Anto bibia nos ta hasi hende nos amigu, ker sa ku nan ta bon. Nan ya no ta ari ku bo, pero nan sa bon bon kiko nan ta bin kuné. Nos amigu mester ta Hesus, mi ruman. I nada mas Hesus. Ban proclama e palabra. Anto Señor ta bisa, Kende e gran prostituta ta sinta riba hopi awa? Awanan ta representa multitudnan, pueblonan i nacionnan, segun Scritura. E unico denominacion religioso, ora su maximo lider presenta na cua pueblo, cua pais ke presenta, multitud ta bin ricibié, of no? Kalke lidernan di otro denominashonnan, importante ku nan por ta, nan yega na un pais, hopi hende no bin risibí nan. E úniko unda ke yega trapa pia, multitut a bin risibié. Beibel ta papia bèrdat. Dikon multitut a bin risibié? Pasobra su dios ta Lucifer. Nan ta bisa bo tambe. Anto e echo ku su dios ta Lucifer, boso ta kòrda den krusifikashon di Hesus? Anto ora nan a bin ku Barnabas su dilanti ku Hesus, anto ora nan a bisa, Ken boso ke pa laga bai? Nan di, Krusifiká Hesus. Pues nan sa ki deseá todo loke nan ta bisa? Diabel su influensia tabata einan. El a influensiá mente dje hendenan. Nan di krusifiká Hesus. Awe diabel ta hasi mesun kos. Mi rumannan, si nos mente no ta konsagrá, nos ta as pa diabel usa. Dios yuda nos. Nos ta nos ta den kaminda pa sera. I Dios ta mustra nos pa nos bai terminá. E echo ku nan a uni ku e gran prostituta, nan ta siguiendo e liña di e gran prostituta. Nan no por hasi otro kos. Esei ta pasando. Pasobra den Laudato Si, ku e presidente a bisa tur lider di mundu mester sigui, tin espasio pa tur kos aden. Fafelu. E ta papia kontra e Dios di Altísimo, blasfemianan teribel. Dios a bisa tòg. Anto mi mester wòrdu despertá pa mi hala na Hesus, mi rumannan. No sea manera Pedro. No, e gai eso, kita e gai afó, e gai no sa kita papia. E ta trese problema den iglesia. Un beki bo ta bai grita. Si no sera kos ta sera riba nos aki. Hmm. Ai, papá. E ta bisa nos ku kende e reinan di tera a forniká, i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi di e biña di su siñansa, di su fornikashon, di su inmoralidat. Ora bo ta legalisá, por ehèmpel, aktonan, asta skolnan, Dios lo yuda nos skolnan awendia. Dios yuda nos jefrounan i menernan pa nan ta stabil pará den nan fe, den nan sapatu. Pasobra preshon ta bin riba nan, tal kos mester bai dilanti. Pasobra tin skolnan kaba ta instruí muchanan. Ai di nos muchanan ku ta biniendo. E diabel aki, e mundu aki ta bai bira un mundu kompletamente korupto, kompletamente malbado, maldat, maldat ta dominá. Dios yuda nos jefrounan. Ojalá ku nan por lanta un skol avansá pa kaba. A foral na Kòrsou aki. E pueblo di Dios aki. Ojalá. Pasobra nos muchanan ta sali for den e primaria, den skol chikito ei, bai kai den un abismo efonan. Nos por bisa nos tin ke instruí nan i eduká nan, pero ora nan haña nan den mundu ku nan no konosé, ora mi ta papia ku e kens. Ojalá por lanta e skol pa kaba, mi rumannan. Pasobra nos skol ta birando, nos skolnan ta birando korupto. Pasobra nan tin ke sigui e instrukshonnan ku wòrdu duná. Awendia bo ta ña bo ku hòmber pará dilanti den sal di muhé ta duna bo yu lès. Dios yuda nos. Mi tin hopi dolor, boso sa. Ora nos sigui wak. Nos ta asesina aki. E muhé ta da bisti na púrpura escarlata, dòrná ku oro, piedra presioso, pèrla, i den su man e tabata tin kopa di oro yen di abominashon i di kosnan shushi di e poder romano ta papiando, mi rumannan. No ta di otro poder. Bo sa dikon mi ta papia asina aki? Nan ta bisa bo flat ken nan ta. Nan no tin miedu. Dikon abo tin miedu di papia? E hende su trabou, su responsabilidat ta nos ta atendiendo ku bida eterno. Bo tin ki buta bo bo skudriñá pa analisá pa bo mes. Bo salbashon ta bo responsabilidat. Mi por ke ta yaya bo den un sulizoy asina aki. Bo tin ki bira un dependiente, skudriñá pa bo mes. Sea ku bo ta sigui Hesus kompletu òf bo no ta siguié kompletu. Ai no, Dios ta komprendé p'e. Ai no, Dios ta mira su kurason. Ta pasobra Dios ta mira su, Dios ta reprendé p'e kombertí. P'e bira for di sistema robes. Pero ke tu bai no sa ke tene na sistema robes, ai Dios ta komprendé, bo ta gañando bo mes. Anto hopi di nos ta apoyá nan tambe, yuda nan. Ora ku lòk riba nos, nos ta bisa, Ai Dios, bo no por yuda sin nada mas. Su sanger ta bini riba bo. E poder aki no ta hasiendo wega. E kos hopi serio, mi rumannan. E ta mama di prostitutanan. Otro iglesianan uni kuné. Nan ta bin persiguí fuertemente, mi rumannan. E momento serio a yega riba nos. E momento serio a yega riba nos. Pero bo defensor ta Hesus. Bo salbacion ta Hesus, mi ruman. No tin otro. Anto nos laga nos mansera. Nos ta mas asina aki. Burachi dice, Ai papa. Ok. Ai, laga mi lesa esaki si prome. Esaki ta hopi importante. Tempo a bai si, pero no ta nada. Nos ta asina aki. Ok. Wak. Di e poder romano e ta papiando aki nan. No ta di otro poder no. E ta bisando, e ta ora e diosnan di e fortenan Mauzim. Vers 38 di Daniel esun. Ku no ta otro kos ku stablesé un protektor santu pa kada siudat, aktividat òf kos. Nos no ta ripará ku tur aktividat tin un dios pa nan? Deporte tin un dios. Ah? Kada aktividat tin un dios ku nan ta pone pa nan. Te aki. Dios ta bis'é tòg. Anto Dios ta sigui bisa, E ta duna gran honor na esnan ku rekonosé. Ya, anto Revelashon, den, ya den Revelashon ta mira e ta sera aliado ku e reinan i e poderosonan di tera. Esei ta sosodé tòg? Òf no? Aki nan ta bisa bo, I e lo papia kontra e Altísimo, lo persiguí e santunan, persiguió nan bin fuerte riba nos un beki. No ta leu mas. Ya, pero nos no tin kai den ansha den pániko, pasobra Dios ta bisa nos asina aki. Nos ta asina aki pa nos sera ku esakinan. Salmo, Dios ta bisa nos ken ta e Dios di e palabra, ken ta e Dios ku nos ta sigui. Anto Salmo ta bisa asina aki, Anto e lo papia ku nan den su rabia, i terorisá nan den su furia. Ma pa loke ta ami, mi a stablesé mi rei riba riba Sion, mi seru santu. Seguramente lo mi proklamá e dekreto, Señor a bisa mi, Bo ta mi yu, Awe mi a engrendá bo, pidí mi, i siguramente lo mi duna bo e nashonnan komo bo herensia i e fin di e tera komo bo posishon. E ta sigui bisa, Lo bo kibra nan ku bara di heru, lo bo kibra nan na pida pida manera kos trahá di klei. P'esei anto, o reinan, usa sabiduria, aseptá spièrtamentu, o huesnan di tera, sirbi Señor ku temor i regosihá ku temblamentu. Sunchi e yu pa e no rabia i boso peresé na kaminda, pasobra den un ratu di ora su furia por sende. Bendishoná ta esnan ku ta Tuma refugio den dje. Mi ta bis'é asina aki ku mi mes palabra, nos ta kòrda ora Hesus a wòrdu krusifiká, ora nan a kue e kurpa di Hesus hiba na graf, nan a ser'é den graf, anto a bini un batayon di armada romanonan rondoná dje graf, ku e pensamentu pa e disipelnan no kue e morto di Hesus bai kuné. Anto mi rumannan hopi bia nos no ta konsiente ken ta na nos lado. Anto ora e batayon di soldanan aki, batayon harmá, pará rondó dje graf, a bin un angel di Señor. Un angel di Señor a baha. Solamente un angel di Señor. Mi rumannan, nos no sa ken ta na nos lado. Ta p'esei mi ruman, nos mester tin pániko pa papia. Dios ta abri mente di hende duna klaridat. Lidernan ku ta buska manera pa stroba e evangelionan aki bai dilanti, Dios ta bai atendé ku nan. Sigui resa. Ya, pasobra e palabra mester wòrdu prediká den su totalidat. Tin bia bo ta bisa, Polonia ta bin muchu duru, muchu skèrpi dilanti. Bo ta spanta e hendenan. Mi rumannan, e palabra di Dios, bo sa no haña bo dunando estudio, e hende ta habri e palabra, haña ku para skribí, e ke haña komprendementu? E ke haña komprendementu pasobra e no ta komprondé. Awor bo ta keda sin splik'é. Mi sa di hende Ku ta bringa por ehempel kontra di e Sabat, otro denominashon bringa kontra di dje, ora e bai kas habi su Beibel, Dios ta klapi ku e Sabat, dap! E di ku Bolonia ma kansa di bringa. Awor si mi ki someté numa, pasobra Dios ta papia muchu kla ku mi. Anto hopi bia nos ta bira rondó, bira rondó, no ke papia, no ke bisa. Dikon? Pasobra nos ta pone nos na lugá di Spiritu Santu. Kaminda Spiritu Santu tin ke konvensé. Habri mente, abo ke bai ñe ñe ke hende, pa pens'é, pa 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 no rabia, pa no. Mi ruman, nos no ta akinan pa entretenementu di hende. Nos ta atendé ku salbashon. Ora esun angel ei a ba, e armada romanonan, e lus glorioso ei a dal nan basha abou. Nan a kai manera morto. No ta na fin di romanonan ainda. Sino Dios a kaba ku nan kompletamente. Anto Dios ta yamando nos awe merdia. Hesus ta bai bini, mi hermano. Nos ta bai perde tur kos. Nos autonan luho, nos kasnan, nos sènnan, nos no ta mira mofeshonnan di banko nan ta bai. Saka karchinan great, nos ta kanda ku karchi. Awor aki sèn ta bai wòrdu kitá kompletamente riba kaya. Revelashon diestres ta na kaminda, mi rumannan. Anto kon mi por keda ketu? Mi ta spera ku ta toka na nos hasi esei. Hopi di nos ta bai Babilonia bèk. Pasobra nos nunka pèrdè kos. Bai Babilonia, bai pèrdí. Señor ta yama nos awe mèrdia. Ban rekonsagrá nos mes, mi rumannan. Laga nos ban rekonsagrá nos mes. Laga nos un ban resa pa otro. Laga nos un busca manera krusa den kaminda di Dios. Dios, kiko Dios ta hasi? Dios ta trese spiertamentu. Ora bo ta krusa den kaminda pa busca kaminda pa soba, Dios ta trese spiertamentu prome ke basha bo abou. E ta pa konsientisá bo, pa bo bin bei. Pero si bo no ke bin bei, bo ta bai plat, mi ruman. E ta fafelu. Dios ta yamando nos. Ban rekonsiderá nos mes. E tempu ta serando. Mi no tin mas di papia awe mèrdia. Lokenan ku Dios ta duna, mi a trese dilanti. Tur ku ke bisa, Señor, mi ke rekonsagrá mi bida, nan ta para riba bo pianan. Mi rumannan, e ora ta serando riba nos. Nos ta drumi lanta, Haña nos den lòk. Esaki ta bai pasa. Mi sa ku ta otro siman, mi no sa, no tin fecha. Pero nos ta bai haña nos ku e sorpresa. Dios yuda nos. Nos ta ban sin palabra di oracion awe merdia pa nos por sera awe merdia. Nos Tata ku ta biba na alturanan di cielo, Señor, Santifiká i glorifiká ta bo santu nòmber awor i pa tur eternidat. Awe mèrdia, Señor, mi ta yama bo danki pa bo presensia huntu ku nos. Bo amor ta grandi, Señor. Bo ke reskatá humanidat, Bo ke salba nos tur. Pero Señor, Bo a krea nos ku e e libertat di skohe. Apesar ku tin hopi bia, Señor, Bo ta konsientisá, pero hopi bia nos ta keda den nos terkedat. Keda lucha, keda bringa. Señor, tene misericordia di nos. Tata Santu, manera Bo a papia cu nos, Bo abo sabi con Bo a yega na cada mente awe merdia, Bo sabi con Bo a papia na cada mente. Bo sabi, Señor, kico ta draai den cada mente awe merdia, Señor. Yuda nos pa nos por tuma decision corecto, pa duro cu e cos por ta, pa nos por somete na Bo, pasobra Bo ta e unico proteccion sigur pa nos bida, pa nos salbacion. Ta p'esei awe mei dia, Señor, segun Bo gracia i misericordia ku Bo tin riba nos, duna nos oportunidad nobo, Señor, pa rekonsagrá nos bèk na Bo i kuminsá, Señor, un sistema nobo ku Bo, Señor, pa nos por keda instrumento den Bo man pa papia loke ku Abo instruí pa papia. Mi ta roga Bo awe mei dia i mi ta yama Bo danki. Nos ta bai dispidí for di otro. Bai ku kada un di nos, Señor. Ta mi rogamentu gradisimentu i laga bo Spiritu Santu keda papia na nos kurason manera abo so por hasi, huntu ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen. E mensahe trese pa nos awe meinta, asina nos por keda ku nos mentenan kla, lantá, predikando, sperando e binida di Hesus. Amèn, rumannan? Nos tin dos anunsio tambe, promé ku nos sera, ku e tokante di e bazar mañana Dios ke, no nos tin oportunidat tambe pa hasi pedicure, Plus oportunidat tambe pa muchanan wòrdu peñá. Tambe e kuminda lo ta kompletamente grátis mañan Dios ke. Awe tardi tambe kòrda nos a spera tur ruman pa tei awe tardi pa nos sali den bario di Montaña partiendo invitashon i tambe un prioridat laga nan sa ku iglesia ta di fiesta i nan sinti e afekto di e selebrashon ku nos ta bai tin durante otro siman i despues nos ta bin bek anto pa nos desfruta di e tremendo toka bunita gol. Anto djarason e fiesta ta kuminsá. Pa nos terminá, nos ta bai kanta kantika sinku nuebe kuater. Mi rumannan laga nos lanta para, Yu di e Reino, kantika sinku nuebe kuater. Nos tur huntu kantando. Yu di e reino, pakiko bo ta drumi? No kabisha bo tan serka bo kas. Spierta lanta bo bisti bo kurason. Spierta e ora ya muy serka ta. Yu di e reino pakiko bo ta warda? Kon bo por tarda den bista di kas? Hesus ta bini, lanta i prepara, pura pa bo risibiele na pas. Tur e nashonnan na lucha i pleito, tur ta temblando i tur desmayá. E triunfante tende su zonido, Yu di e reino no mas delatá. Ai no keda bo den mundu su goso, mira su gloria nan tur ta pasa. Kibra e laso ku kua el a mara bo. Mira na Cristo pa bo ta salbá. Fica bo bista constante na shelu. Pasa e nochi di tribulashon. Mira n'e serunan lus ta saliendo. Yu di e Reino, alsa bo kanshon. Nos Tata ku ta biba den altura di sielu, nos ta gradisí bo, Dios, pa bo palabranan ku bo manda pa nos atraves di bo Santa Skritura, Señor. Nos ta bai fo'i djaki, o Dios, laga bo Santu Spiritu kompañá nos i mantené nos ardiente, sendé ku bo palabra den nos boka, pa nos por prediká e Evangelio i terminá bo obra ku bo konfia nos soné riba kara i tera. Benshoná kada un di nos presente ku a skucha bo palabra, Señor, pa nos por asept'é den nos kurason i pone den práktika i bai na Evangelio na otronan. Nos ta pidi gradisí bo pa tur kos, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn.